Ej, yo, siemano, ja jestem Niklaus, a to jest oczywiście kolejny odcinek, akt 3, 6 rozdział, początek na trybie hardcore gry Gears of War 4. Dobrze, także w poszukiwaniu Papę. Szukamy go już jakieś 3 godziny. Nie wiem, czy to dużo, czy to mało. Trochę mało, trochę dużo, jak to mówią. Co jeszcze nas spotka ciekawego? Fajne, fajne. Smaczne. Zdrowe. Kurde, telefon mi się świeci i mnie rozprasza. Guys, let's head through here. Motek. Zaro coś ciulnie. Obejrzyjcie. Nie ma opcji, żeby tak nie było. Musi być ciulnięcie. Ewidentnie. How is there still power down here? These old mines run off geothermal. So as long as there's a planet, there's power. Patrzcie, jakie genialne. Póki istnieje planeta, jest zasilanie. Jakby tak mogli w Polsce zrobić. Póki istnieje Polska, to mamy energię. A nie kopalnie nierentowne, wiatraki się nie opłacają, atomu nie można. Bo coś tam. Mine. No i gówno w dupie. To make a long story short. Got it. Markus to już pewnie ma konsystencję budyniu za ten czas, albo go przemienili w turbo potwora. Skurwora. That's a lot of guns. Łof! Shit. They didn't just dump locust bodies. They dumped their weapons down here too. That's creepy. Let's keep moving. Ej, to pojebane jest. Oni tutaj zostawili... Zakopali szarańcze w kopalni i zostawili ich broń całą, zmagazynowali? Co, oni głupi są, ci ludzie tam byli? No, pytanie trochę retoryczne. Trochę głupi byli z samego faktu, że zakopali ich w kopalni, Why would wiedząc, snatchers że carry their prey all the way down here? wyszli z My podziemi. guess, they're returning home to their hive. Which means there's a whole lot of ugly down there waiting for us. O, dam se uciąć nogę, że na dole będzie jakaś walka z jakimś bossem wielkim, skurwiałym. Za przeproszeniem, pardon, z WLW. Coś tak czuja. See that? Over there. Must be the hive. There's more snatchers too. Marcus is anywhere. Grzeje He's in pasztet. there. Yeah, agree. Let's get across. Największy plot twist będzie, jak się okaże, że to jednak nie ten. I go rozpływają, a tam... There is no papa. O, to są te Guys. całe... Look at this. A locust shell. Still intact, too. Which means we know one thing. Swarm our locust. So I heard locust shells are indestructible? Put it this way. You smash a diamond against those things, the Ah. I know, Aaaa. but remember the crystals I dug out of that monster's hand? They look the same. Ja to teraz dopiero szczaiłem. Jak oni na koniec Gears of War 3 odpalili tą całą antyimulsję, ten niebieski taki promień, co był w prologu i ich wszystkich zabił, to potem jak oni umarli, to oni się zaczęli krystalizować. Zaczęła ich obrastać taka skorupa i dlatego oni ich nie mogli spalić, bo byli tacy zeskorupiali i dlatego ich zakopali i dlatego te robale, co tam łażą, są Nie, to trochę w sumie nie ma sensu. Dlaczego tamte inne są obrośnięte ich skorupą? No dobra, to trochę jednak nie wszystko się zazębia. Znaczy, no bo to pewnie jest tak, że jak one przemieniają ludzi w takie gówna,
to pewnie też te zwłoki tych lokastów przemieniały. Martwych, ze skorupiałych i dlatego mają taką skorupę, no. Wydaje mi się to logiczne teraz Watch your nawet. step. Trochę. Heads up, company. Aha! Got a drone. Throwing frag! Chyba cisek. Oh, kurwa! Yeah, I see you! Diggs. Poka papę. Ze swoją. Nie, że Markusa. W tym przypadku. Pipa, papu, pa, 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 pipa. Oh, that hurt! Yes! I think that's all of 'em. Ej, prawdziwa rewolucja w Gearsach to by były, jakby się udało skakać Well, normalnie. definitely in the right place. Everything in its right place. Guys, there's some broken crystals over there. We should check it out. You know, make sure it's not, but you know. No wiecie, no. No wiem, no. Trochę wiem, trochę nie. O! Holy shit! Ten co? Tell me that's not what I think it is! Na! Długo nie pożył. Watch it! Another big guy! What the hell's it doing to those drones? Not making him friendlier, that's for sure. O kurwa! Wow, co mi tak grę zaczęło ścinać? Nie, co się stało w ogóle? Czekaj. Na! To troszkę za duży rozmach nastąpił. Dobra, zróbmy to trochę inaczej. Holy shit! Tell me that's not what I think it is! Panie, ale to jest ciężko. Good to go, thanks. Hilfe! Puśćcie mnie. Wywalaj. O. Watch it! Another big guy! What the hell's it doing to those drones? Not making him friendlier, that's for sure. No skurw. Nie! To jest najlepsza metoda, ale... Ma też swoje minusy. Tell me that's not what I think it is! No weźcie ode mnie się Watch odpier... it! Another big guy!
I'm making it friendlier, that's for sure. Crest one, two. Jaka ta broń jest przewalona! On mnie ma na jednego hita z tego... Czula... czegoś tam. Dobra, tu idzie fajnie ten moment jeszcze. Tell me that's not what I think it is. W miarę. Watch it! Another big guy! What the hell's it doing to those drones? I'm making it friendlier, that's for sure. No i... Dobra. Shit, they're tough! He's made them harder to kill! Take it out first. Revive me! Here you go. Wow. Jak to może daleko przelecieć w ogóle? Siema kozak. Get me up! I'm bleeding out! Kurwa, fakaj bobla. Hurry up! Come on! On my way! Hold up! I'm not done with you! Jakie bydle jebane. That did it. Now let's finish this. Yeah, I see you! Crest, let's go. All right, we're done. Let's just... Oh, man. Let's head down that tunnel. Fu! Czy całą grę przechodzę? Nie, no co wy. Dead. They were cocooned. Transforming. Like what? Evil butterflies? Oh well. Let me know when you come up with a better explanation. Że oni siedzieli w tych... Nie, kurwa, nie czaję. Że oni się przetwarzali w tej... w tych skorupach... Nie, to po co tam te drugie by były? Dobra, nieważne. Czy Markus żyje? Właśnie go szukamy, bo połknął go wielki pająk. Zły. Big Bad Spider. Hey, watch it. It's another one. No nie mogę przeładować, a bo to jest taki mały magazynek. Ah! Pra. Juvie! So are Juvie's locusts? I don't think so. You've seen the pods. They're part... us. Czyli te małe ciule, co biegają, to one są z przetworzonych ludzi, z kokonów. Wsysa ich pająk i wykluwają się takie. A szarańcza to jest z tego, że taki pająk zeżar szarańcza, nie? I się robi Alright. taki, Just be careful in here. takie kurestwo. Tak to widzę.
on, you stupid piece of shit! Zaciął. How the hell did he get down here? Panie. Looks like an outer wild scavenger, maybe. Well, at least he took a few of them with him. Shit, more than a few. Niezły kozok. To musiał być. Turn back. No my oczywiście nie zawrócimy, no jak zwykle, bo my jesteśmy tacy dzielni. Na nie pójdzie. Gdzie Lancera zgubiłem? Gdzieś mi się zgubił po drodze. Cześć Whisper in Flames, witam cię. Dobry wieczór. Ja już ledwo na oczy widzę. Ale tu się robi coraz ciekawiej. No, można powiedzieć, że gierka się rozkręca. Don't mind if I... Okay, this might be a problem. No, might be. Got another one! In some way. A, mama! Help! It's on me! We're done here. Well, on the bright side, every juvie we kill is one less drone to worry about later. You know what? That actually helps. Tak, już sobie biorę. Lancerka. Tu? Tak. Huh, look at that. Another stockpile. Load up. O, tu gdzieś mi mignął Boltok. Got it. Takiego fajnego zooma ma. Take that. Młocarz, mocarz. Boltok. Borok. Heads up! We got company! Sznipery! Back in your hole! Catch! Snipers, take cover! Poka łeba. Crack one drone! Hey! Dobra. Dobra. No. Magnificent. Got another one! Ja walę. Siema Bryska, witam cię. Dobry na wieczór. That drone! That's it! We're clear! Wow. I to wszystko po to, żeby znaleźć jednego hopa, co go połknął ten ciula pająk. Drep, jak to było? Dreptacz, chytacz. Nie pamiętam nawet. Joto dupca? Co to sam jest? Czekajcie chwila. Mine. Always wanted to try one of these. Ej, jak w Alienie.
Normalnie... Pipe's clear. Jo, ciesuna. Coming through. O! Z drogi! That felt good. Zajebambo. Get behind me. I'll deal with this. Ja się nie boję. Pa! No. Well, the good news is they're dead. The bad news, I kind of wrecked the loader. Let's No just ładowara. move on, shall Ale we? nie też była ładowara. Wszystko się zgadza. Just had a thought. How the hell is that ore transporter going to get us back up? Why? Because it's currently on fire? Let's destroy that bridge when we come to it, okay? Let's go. Ej, właśnie to jest w sumie dobry pomysł, bo oni tutaj zjechali i zdupiła się ta cała szola, co oni ją jechali na dół. A czy ktoś z nich pomyślał, jak oni wrócą do góry? Rozumiem, że nie. Nie ma się nad czym zastanawiać widocznie, no. To się... Potem się coś Under here. zaimprowizuje. You hear that? Is that? Yeah, Dad's radio. We must be heading right toward it. Tata! Tata ida, pocia. Tata czekaj. Łostow mi łobiot. Hey, Się, guys, go, see it? się odgrzeja. Wykop akcję na portalu wykop.pl. All right, check the pods for my dad. He's gonna be in one of the newer ones. Szukajcie, szukajcie. Hurry. Snatcher! All right. Kurwa. Firing! Jep! O chuj. Na! Przyczepia mu taki drugi. Na! Kurwa, ej, on ma dźwięk jak jakieś powiadomienie z telefonu. Ej! Jebany mnie połknął! Czaicie? Przyps. To ile on tam ma a nie, bo on już ojca wysrał. Ej, ale dobre jest to, że jakby połknął, a ktoś by go jeszcze zabił, to jeszcze by była szansa... Okay, this is where those snatchers Ej. were going. Let's find out why. Ej. Czemu ja se... Czemu mam... Co ja... Słabo mi. To ja sobie tu skończę odcinek na YouTube'a i kontynuować będziemy w kolejnym. Dziękuję za uwagę.